Thomas Bio, Dirib, Brian Anshaw, Níl me na nuacht of Widahish. Thomas Eglev Reens Leirmheasanna o catalog Schas Shaw Yale literature. Gus. Oh, many small no maar ik me. Svergen. Kleine kille. Oh, gotobin tershek wil an Quignard RT lucky. So Fanagi. I got plug all him mesh. Ní hoor kies de shoch, beter noem het. Zo'n gabla. Is dit river? Goed mush. Mush is vlokkoit. Goed. Dan moet ik lachen. Oké. Nou, Koromwit. Wat volume keen to go in met tafel. Okay. So us Chloe moit le exemplary novels le Miguel de Cervantes gos Shatan na Estruchan gebeurle on Spanish. Diante eg Edith Grossman. Shirtaan na Estruchan Sar wa eg leidu ardinslach agus ard éidim agus mór chamas an skrif nora. Maar himsois. Inniuwlucht gaan children karakter chrohu. Plotty chrohu. Gus ho maar het is een focus in klein meer lorganas. Secure galante melrog. Ja. En daar kan nou niet meer kind te komen aan fauru gertem. Melancholy no doelager no doeges is hem dan jouw show. Daarbij on Oeder Laszlo Foldenyi als een Ungaar. Gras de jannen aan schreef nou zo no leergus krimshoch star an doelagers haar an hiishnoi ik zei het haar in ter litstriocht fel zonocht van she agluste van she starule gewoon kastocht an doelagers leidu agus huispaint kunnen sé úsáid mar fuintse fuineh agus crochnas. Blameless. Neafhiontoch gestochen. Le Claudio Magris. Wie sé in idalisch is oorskeel kommasach is zo. Wij rinne de wooroeder, de oeder moor orm agus ard west na Hjorpa.
agus é ag taiscéalaocht tiomontas ir amháin lena rúráfacht muséum cogaíochta a bhunú líonta ar nó le uirlisí an bháis. Glúisin an leabhar seo tríd an stair agus an tíreolalas go solábhach. Sléite Parnassus le Czeslá Milosz. So le go maníos gúil me ag áhrú a enam I gceart. Aistriúchan sármhaithe seo chuireann ar fáil an taon saothar eolaíochta a scríobh Milosz a riamh I méarla agus ag tuairt léargas domhan dúin ar an ar a héamaí. Tá mé chun an támadóir a chur ar siúl Baghdad. Bhí deimhine ag ar oscailte. Tá me cinnte ag labhairt ar feadh sé nóiméad hena féin, agus níl mé iad dul thart é nóiméad. Go háide agus chó eabhréoch agus atá mo chuid smaointe agus oibre inniuh. Fuad an cheol le Pascal Quignard. Cé mar tiontaíonn fearr ó ghrád an cheol, grád chuimsithe an cheol, go dtí díbliú den cheol. Agus é beanú ar cheol mar sort tíreántocht nó ansmacht. Téann an leabhar seo trí staid an cheol ón chantaic réamhstairiúil go dtí an Uile Lusca agus Harris agus nach daon se cuacht an cheol daoine a lámhseáil. Lámhsiú? Difriochtán? Agus iad a chur faoi ghriacht. Óige sa rank le Rahmani. Tá me soch cinnte go an tanim sin cloiste ag am hena féin agus tá mé ceap gur tháinig uairscéal nua amach wathe. Is uairscéal dírbheithas siúil dlúfarsanta é seo. Ceann na bhriseach do chraí. A chuireann síos ar inín Harcaí ón Algéir. Siad is Harcaí an nó Algéireach a Fréidir san na Franke san Algéir. I ré an chugaíonn sin seascatí. Agus sa leabhar seo chuireann an duine inste snóchan
She's éalú an teaghlaigh ón ailgéir gan le fáil acu sa rank ach leithcheall agus éisíomh nuair a bhaineann siad an tír sin amach. Neabhrú chun beag ná troid son na uairsaí gabhála a riamh. Ortho Costa ó Thanasis Valtinos. Saothar ard ghradam seo de chuid litríocht nua na Gréige agus is uaircéil seo uaircéil chunspóideach é seo a churann síos gabháil na náitsaíoch an Ngréig, forgháil na náitsaíoch an Ngréig le linn an Daracha go Domhanda agus le linn blianta an chogaí catharcha an sin. Trí ghathanaí daoine inste as gachtaíomh, ranfáirtithe, ísportaí, daoine a chonig cuasaí agus go leor daoine eile. Agus stoppi me an sin agus daoine me an dara leite seo a márach nó ar an márach nuair a bheith níos mó smachtach mar an féin. Idir an dálín goim raté ar go léir agus tásúla an go mbeidh caint rís sarha. Slán.